अहानबदा मरु ओइबा पाउ बीजेपी दा वोट पीरबदी स्टेट असिदा तंगदो लैताबा लेहनगे हाइना चीफ मिनिस्टर ना फोंदोकिबा वाफम अदु अनकॉन्स्टिट्यूशनल ओइबा दायित्व यावदबा वांगांगनी वांगांग अदु लेबाक मियामदा लाले हाइगदबनी हाइना एआईसीसी की मणिपुर इंचार्ज भक्त चरण दास ना तक्सिलगली मणिपुर की गवर्नर ला गणेशन ने जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट की तोंगान डिपार्टमेंट के ऑफिशियल सिंह अमदी सीएसओ की लुचिंगबा सिंह वारी सानदुना अवाट अपा सिंह हंख्रे नाम सोरब सिंह लेबद खुदोंग चानब मही तंफम संग अनालाइंग संग अमदी तोंगान स्ट्रक्चर सिंह सेमतोक मथौ तारे हाइना इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की डिप्यूटी कमिश्नर टीएस किरण कुमार ना फोंदोक्रे अमसुंग पॉलिटिकल पार्टी सिंह मैनिफेस्टो फोंगनबा सेम साबा हौनक्रे बीजेपी की ओइनदि हिरम असिगा मरी लेनना यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह मणिपुर दा लाक्लगनी हारी MAMITv की मणिपुरी प्राइम टाइम न्यूज मियेंग ताबिरब सिंबु चन माइबम ना खुरुमजरी हौजिक पाउ संदोना पिजरी बीजेपी दा बोर्ड पीरबदी स्टेट असिदा तंगदो लैताबा लेहनगे हाइना चीफ मिनिस्टर ना फोंदोकिबा वाफम अदु अनकॉन्स्टिट्यूशनल ओइबा दायित्व यावदबा वांगांगनी वांगांग असिगे मतांगदा चीफ मिनिस्टर ना लेबाक मियामदा लाले हाइजगदबनी हाइना एआईसीसी की मणिपुर इंचार्ज भक्त चरण दास ना तक्सिलगली वाफम असी बीटी रोड लेबा कांग्रेस भवन पांगथोकपा पाउगी मिफम अमदा भक्त चरण दास ना फोंदोकिबनी पाउगी मिफम अदुदा भक्त चरण दास ना हाई चीफ मिनिस्टर ना मणिपुर की मियामदा बीजेपी दा वोट पीयू स्टेट असिदा तंगदो लैताबा पुरके हाइबसे मियामदा थ्रेट तौबन पीबनी बीजेपी दा वोट पीद्रबदी स्टेट असिदा कांखोंग चाइबा अमा पुरके हारिबरा वांगांग असी स्टेट असिगे मकोक थोंबा लुचिंगबा अमगी वांगांग नते मागना तंगदो लैताना लेबगी मतांगदा ताकदबा नते सेंटर दा बीजेपी ना लेंगाक पाइरखिबा अदु वायलेंस की पांबई कया सिजनरग नमफुदा पाइरखिबनी कुमजाले सिंगनी तरा तरेता बीजेपी ने मणिपुर लेंगाक पाइखिबा दुसु वायलेंस की पांबई सिजनरग नमफुदा पाइखिबनी हौजिक मणिपुर लेंगाकना पाइखलकलिबा फ्लैगशिप प्रोग्राम सिंग असि बीजेपी की कैंपेन ओइना ओंथोक्तुना लेरे गो टू विलेज गो टू हिल्स द चिंगबा प्रोग्राम सिंग हौजिक कन्ना पाइखलकलिबा असिगे वहनथोक करिनो चही मरी मखाइरोम असिदा खुंगंगी अवाट अपा सिंग येंगसिन हौदबना करिगिनो हाइबा भक्त चरण दास मखा ताकी This is an indirect threat to the voters of Manipur, to the people of Manipur. It is highly objectionable and it is totally unconstitutional. The Honorable Chief Minister should amend his words that he should not take money of people of Manipur for granted that whatever words he can utter, being in such a responsible position. And he should not teach about peace. The Bharatiya Janata Party, whether it is central government or state government, at the cost of violence, massacre, killing, they have come to power. Suddenly they have become conscious and they are asking for go to village. They have forgotten about the villages. The rights of the villages are not been given to them. मणिपुर की गवर्नर ला गणेशन ने जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स से सत्तुना तोंगान डिपार्टमेंट के ऑफिशियल सिंह अमदी सीएसओ की लुचिंगबा सिंह वारी सानदुना अवाट अपा सिंह हंख्रे ngasi ayuk pung 10 मखाइरोम ताबदा जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स के हरिनगर द लेबा हेलीपैड मणिपुर की गवर्नर ला गणेशन थुंखी मांगना जिरीबाम द हेक थुंबगा DCW मालेंगान बचंगलई अमदी मणिपुर फूड इंडस्ट्रीज कोऑपरेशन लिमिटेड के वाइस चेयरमैन के शरद कुमार नतराम ओकी तुंग जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट पुलिस के गेस्ट हाउस मियाम की ओइबा मिफम अमद सरुक याखी मिफम अदुगा मरी लेना गवर्नर ला गणेशन हाई जिरीबाम हारिबा मफम असी मणिपुर की नोचुप थोंग हाइना सुखंगनबा यामना इंगना चिकना लेबा मफम अमनी जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट की ngasi फाउबा अरुबा रिपोर्ट अमत लेंगाक्ता लाक्ट्री मणिपुर की अहानबा ओइना जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट ना अहानबा कोविड फर्स्ट डोज कापथोप डिस्ट्रिक्ट ओइबा ngamkiba amadi नॉर्थ ईस्ट की मनुंगदा जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट ना ख्वाइदगी लू नानबा सिटी अमा ओइबा ngamkiba असिगिदमक जिरीबाम के एडमिनिस्ट्रेशन पाइरिबा सिंबु थागतफम थोई हाइनसु ला गणेशन मकाताना फोंदोकी Manipur is now included in the country's railway map, and Jiribam Impal railway line is the most expected and awaited line. With one of the tallest railway bridges in the world,
at 141 meters. This railway line is sure to bring an uplift to Indian Railway and people of Manipur. As we all aware, that people all over the world are facing unprecedented COVID-19 pandemic. Ngasigi Thoramga Mari Lenana Jurivam ki tongan ba CSO go luchingba singna Jurivam district ki lambi thong analying sangna chingba sing mapung fana thambina ba governor ki puning chingshinki Nama Swaraba Singh the Labor the Kudong Chana Bamhitam Pamsang, Analang Sang Amadi Tongan by structure Sing Semto Pamatau Tari Haina, Info West District Deputy Commissioner T.S. Kiran Kumarna Fungdokri, Wafamasi Department of Social Welfare Amadi Chief Electoral Officer Manipur Anina Kusam Naraka Pangtokiba, International Day of Persons with Disabilities Kitoramda Fungdokibani. Leadership and participation of persons with disabilities towards an inclusive, accessible and sustainable post-COVID-19 world habitat da Imphal Konung Mamang de Leba, Maharashtra Sandakriti Auditorium da Pangtokiba Thoram Aduda, Deputy Commissioner T.S. Kiran Kumar Hai, Nama Swaraba Singh Lady Loop Singh na Thamoi Singh na Thabak Toba Matautai, Department ki Miyoi Singh na Khangda Udaba Hiram Singh da suggestion Tawraktun Aikoi Kudimak Amata Oina Honaba Changi, Nama Swaraba Miyoi Singh Imung Manung Amadi Miyam na Makoi Putati ta Oina Khak Tawiroi Dabani, normal person Amana Toba Ngamba Thabak Thoram Singh Nama Swaraba Singh na Su, Toba Ngambagi Thongna Lei Habisi Khak Kauroi Dabani Hainasu, Info West ki DC, T.H. Kiran Kumar na Fungdoki. Any home Kanarumba, disabled idea, so at any point of time, disabled to my back. Sometimes I have to unofficial disabled. I did a question disabled with the disabled the and way, but not normal disorder period with the Tumanga Pakistan part of the Wakan National Tumanga Correct. Nothing else that you have been disabled and allowed definition that. Whether the person agrees or a person does not. Thoram Aduda Saruk Yakeba Additional Chief Electoral Officer and Pravin Nahai, Akang Ahay Singi Matung Inna Nama Swaraba Miyoi Singi Makal Kun Mathoy Suri Hari, Malim Gi Oina Miyoi Chada Taramanga di Nama Swaraba Miyoi ni, Nama Soire Haiduna Wakal Hantabagi Mahut, Sautuk na Hingadabani, Normal Person Sing na Su Makoy Bupungning Togat Piba Matautai Hainasu, Additional CEO and Pravin na Fungdoki. Noida was going to be out at means that he like key by a draft that he sold under Yawgana, very for what the Yaw only means the news. Some zero level. Only the beam of it, only one to the inner potential for the Yaw. Olaga is we grow older, society, environment. Singman is a good director of Mother Stuff. A credit story was Manu always bringing number, Tona, potential plans, extended life, Utoraga, a number, ability to blame. Ulaka we need certain things. Tongan mamasak na iba miyoy sing na sarugya ki Thoram adugi sarugam oina Elton Thoingan bina direction oiduna putokpa disabled sing na sanaba traffic jam haiba drama amasu utki. Lakadoriba Manipur Legislative Assembly Mikhal Gamari Lenena political party sing na pang thukadaba Thabak Thoram Singh manifesto da hapnabagi damak miyam dagi mod loduna same sabagi thabak paikhanaba haunakri. BJP ki oina di hiram asigi mari leinana numit kharani asigi manungda Union Home Minister Amit Shah laglagani hari press na phongba paw amagi matung inna Amit Shah laglaba tang 12 da laglaba yai mahakna Manipur da leidingai da election manifesto amadi ticket ki matang da aspiring candidate sing amadi party ki maru oiba luchingba sing unaram gani hari
Matang chahigi January thada BJP, Congress amadi CPI na chingba political parties sing manifesto phone nabagi thorang taurani. BJP gi oina de miyam na kari tawhaning ba leibagi habigi matangda mod lob haukri. Miyam na pirakpa mod adudagi khwaidagi machang oiba sing lokhatlaga party gi manifesto da hapnabagi thorang tauri. Amaromda Congress party gi oina su party asina government sem matamda miyam gi damak kari tawgani habidi manifesto da hapnaba intellectual yauna Miyamdagi mod lob haukri. Loinana CWC gi member gai khangamna chairman oiba manifesto committee ama semnaba taurang paikhatkri. CPI ga oina su leidiba issue singda miyam meeting thamba manifesto ama fongnabagi matangda khanaba haukri hadi. Malem pumpata thengnariba COVID-19 gi laichut asidagi ngakthoknaba achamba section thorang khra ngakna chatpinaba MAMITv ke maike digi niksingjari madidi yumdagi hek satokpaga face mask upiyu mi amaga gi marakta foot taruki arapa thambiyu mai meet khutsa toina hamdokpiyu amadi COVID vaccine kapa yaraba sing suksoi soidina COVID vaccine kaptokuna laichut asidagi kannaba miyampuna honaminasi. Hayeng December Mari Sankritan Dega Mari Lenina Manipur gi Chief Minister N Birena Manipur gi miyamda yaifa pausal pirakli Chief Minister na thadorpa yaifa pausal gi cherol aman hai Sankritan asi UNESCO na intangible cultural heritage haina sakangnaba India gi Mari suba art form amani Sankritan na miyoi ba singi marakta yaifa ba Mari ama sakatpada ajoba thodang ama lauri pathang puthang naina chatharakli ba art form asi ekoi pumnamak na yokhanaba honasi haina cherol asina makhatari Matam amada Nagaland tinjaragi haina lauramba chingi ichilinau sing asidi BJP gi lengak lakpadagi Manipur gi ngamkhai ngak sen bada choba thodang loduna leiri haina Manipur lengak education minister S Rajena Fongdokri wafam asing asi BJP khundrakpam mandal sinduna khundrakpam da leiba KC High School ground da pangthokpa one day political ge conference amada minister Rajena Fongdokibani Rajya Sabha ki member Ningtau Sana Zawbal Shimba, Kurai Assembly constituency ki MLA El Susindro, BJP Manipur amasung Khundrakpa Mandal gi Makok Thongbalu Chingba Singh amadi, Lakadoriba Mikhal asida BJP ki ticket miref oinaba ki thorang tawriba miyoi kaya yauna pangthok ki batoram aduda Minister Rajen Hai, BJP na luchingba lengak lakpada ki miyam yai fanaba ki damak paikhalakliba sakhatharang ki scheme kaya, Go to Hills ki thoram na chingba kaya pangthok tuna hakting na chingmi ichilinau singda, mapung fana fanghanba ngamli, maram aduna pali Belengak asida thazaba sauna thamduna matam amada Nagaland ta tinjaragi haina lauramba jingmi kaya ngasidi Juko Valley Manipur gi ni haina ngak sembata natana Manipur gi ngamkhai kaibe yaroi haina amata oina lefli tungi mirol da afaba amasung chawkhatpa lamdam ama thambiram naba ngasi pali belengak asina mahai masinggi lamda ahinba miting thamduna mithaurang kaya paikhali Masigi manung chana tongan mafam da labor school amasung college sing lengaki akhanaba policy program gi matung inna hena faganaba honari sel tum namaram oiraga admission tobangam dana leramba mahiroi lising ani chahumrom lengaki ekhoi larik tamsi harvest ki makhada admission tobiduna mapung fana mahima sing tamba fanghan kre hana su minister Rajena makhatana fungdoki ngasidi lambi thong sembada thaknanaba ising sembada ithai lokong sembada dam sembada Education system da Khundrakpam Kendra se ruling Mantri Labor Kendra madona chap sana BJP government ngasi sepatli haibasidi Khundrakpam Kendra ki prajana yabam thui aitana ayak haijening eba aduna aikoi amugana aikoi lakadori batran thoi suba vidhan sabha da aikoi na hanagi Congress Manipur da amuk halaroi Bharat ta so amona halaroi aduna Bharatiya Janata Party ki mukta Congress Mukta Bharat Haibado Khundrakpam Kendra Manipur Legislative Assembly gi number 1 oiriba Khundrakpam Kendra se masidagi Congress Mukta Bharat aido mathangi vote Khundrakpam dai haurasi haidana Khundrakpam gi projada ayak request of jariba Hauki bapung kunmari asida Manipur da miyoi lising ama chatret mari fudra mari COVID test tawda miyoi kunipan nungna COVID-19 positive oibaga loinina state asida leina asana nabagi masing lak ama lising kunmanga chani mari fudra tare yaukre leina asana maram oiraga miyoi ama leikidre COVID-19 Command Control Room deki ngasi numidang wairam pung mga fawbada fongba paw amagi matung inna miyoi sahum kunmari nava faduna dichas tawkre nava farakpagi apan masing na lak ama lising kunithoi samapanya khai matoi sukre active case sahum humfutaruk leiri leina asina maram oiraga leikidaba migi apan masing na lising ama chamapan marifuni fagalakpagi chang chada marifudara nipan daspik ama ahumni
Covid laina asidagi ngakthoknaba lengangna paikhatpa thausil amagi makhada mioi kaya amasu numit khudingi Covid vaccine kapthokli Covid vaccine kapthokiba masing na ngasi fawda mioi lakh kunmathoi lising humfudra manga chanipan taratareni haukiba pungkun mari ada mi DTF oxygen cylinder chamri mari funipan amadi BTF oxygen cylinder humfutaret Manipur gi tongan tongan bana laing sang singda fangan bangam khre haina Covid-19 command control room dagi fangba paw asina makatari Samagra Siksha Manipurna Sintuni State ki thakta pangthokpa Kala Utsav lisingani kunmathoi ki thoram gasi Palace Compound leiba MSF DS ki auditorium da hodokri thoram adu da Higher and Technical Education ki Commissioner M Hari Krishna Education S ki Director Su Oriba Samagra Siksha Manipur ki SPDL Nandakumar Singh Yas ki Director T Fulen Meitei Amadi Education S ki Deputy Secretary Dr. Chinglen Khombana Mathang Sinna Chief Guest President Amadi Guest of Honor Oina Sarugyaki Thoramga Mari Lenana Higher and Technical Education ki Commissioner M Hari Krishna na hai Kunai ama karamba maikaida chatli haibasida khwaidagi maru oina yengadaba asi khunai aduda leiriba sotharaba singda karamba mijeng thamli haibaduni ngasi asi differently able oiba singi numit asida ikoina sothana leiriba differently able oiraba singda akanba mijeng thamba changi maru oina education gi lamda differently able oiraba sing ikoina thongna piba tangai fade amaromda kala haibasi mioi bagi punsida yamna maru oiba postak amani kala yaudraba punsidi magun yaudraba punsini maram aduna kalabo ikoina yakai hanba changi haina su M Hari Krishna na makataki Gumba brain se overall develop tawtara dimido hena shine tawgani magi personality do hena wanga kani aduna angangi level dadi loina shuna ba koina tamali science art saina loina mang college ki level da orkan da segregate tawraga compartmentalize tawrako matam sida matu chumde haina akoigi anuwa national education policy da su thamiba hanagi mayam na su khangnaraba compartmentalize tawiganu science arts strictly compartmentalized tawasi tawi mauta choice based credit system aina tawraga apam subject khalaga tamsanu aina haibase Thoram aduda National Kala Utsav lisingani kunda mai paklaba mahiroi anida trophy certificate amadi sel gi mana pidun ikai khumnaba utki Thoram gi sarokama oina quiz competition isai nomai zagoi amadi drawing competition na singbasu pangthoki Malem gi mafam kaya da pangthokna bagu International Day of Persons with Disability ki paran thoram District Administration Thobal District Social Welfare Office Thobal amasung Nehru Yuva Kendra amadi Yaripo Bamo Lekai gi Regional Institute of Handicapped Person RIHP ga khusamnana sinduna ngasi RIHP gi complex ta pangthokri thoram adu da Thobal gi DC ahan tem subas RIHP Yaripo ki President Dr. MAIBAM Rajendra Singh, District Social Welfare Thobalgi District Officer Arambam Kameshwar Singh, amasung Nehru Yuva Kendra Thobalgi District Youth Officer Michael Thangbilan Martina Ching Matang Sinna, Chief Guest President Amadi Guest of Honor Oina Sarugyaki. Thoram aduda Thobalgi DCA Suvasna High, Disabled Oiraba Singi UDI number Fungnaba Medical Assessment Camp Sing, District Headquarters da Kakta Pangthokpanatana atay mafam kayadasu Camp Sing Pangthoknaba honagani. Hauzik District asida Disabled ki apunba voter masing listing ani sani sumna mapan suri. Ubagi pangal watlaba Disabled Sing na makoy gi voting right ado fangbang amnaba, handaktagi anoba makal gi vrel mayak yawba EVM Sing sizinaragani. Masig damak mari lainaba officials singi training pangthoknaba su hotnari haina e subasna makataki. Ibagi hagadi koi mapam sa KM tawridana. Apmain tawdana masigi social welfare ki scheme sing sige su koi na koi gi hiram masida koi gi keno tawriba NGO sing siga tana diraga KM gumba tawragati henna koi gi se minister ki sotarabas singi tengbangi makhada lainiba benefit sing se henna piba ngamgadra haina khanjai Thoram aduda District Social Welfare Officer Thobal A Kameshwar na thoram ga mari lene na wafam kaya fongdoki. Thoram adugi sarukama oina lakadori batara nitoi suba Manipur Legislative Assembly mikhalda ahanba oina voter oiraba disabled singda Chief Electoral Officer Manipur gi Maike digi I am ready thaba T Sar amadi 2P sing yantoki. RIHP gi Maike digi su saruk yakiba disabled singda ningtham gi kudol oina kampor sing su kudol tamki. International Day of Persons with Disabilities lisingani kunmato gi palan thoramga mari lenna Voting Rights of Disabilities haiba thimda painting competition ama District Election Office Bisnupur gi makhada Nehru Yuva Kendra Bisnupur
Green Brigade Manipur amadi Legal Aid Clinic Tobul na punna kusam naduna silaga ngasi Tobul gi Ibudo Sorarel Community Hall da pangthokri SVEEP campaign gi sarukam oina pangthokiba painting competition adu category A amadi V haina khaidoktuna district asigi angang punna yankai marina saruk yaki painting competition adu da first second amadi third takraba angang singda cash prize ka loinana certificate amamam su khusinaki loinana painting competition adu da yawa angang 13 da consolation prize piduna puning thogaki thoramga mari lenana SVEEP gi nodal officer Dr. Salam Danan Hai ngasi International Day of Persons with Disabilities kamari lenana voting rights of disabilities haiva team da inclusive election promote taunaba painting competition asi pangthokpani disabled persons sing amadi transgender sing na masagi voting right manghandana chaurba national building asigi process saruk yabiu haina sumahangna appeal tauki International Day of Persons with Disabilities ki thoram Zirivam District Lakipur da leiba ICD complex da so achievement of rising maiden ARM na sinduna pangthokri leadership and participation of people with disabilities toward on inclusive accessible and sustainable post COVID-19 world habitat da pangthoki bathoram aduda Zirivam Zilla Parishad ki Adhyaksha KH Janaki Devi Parents Association of ICD Zirivam ki President S. Jadov Singh, Maitai National Front Jury Masaloishan ki President H. Doni Maitai na Chingbana Sarugyaki. Thoram aduga mari lenana KH Janaki na hai disabilities sing bumiya marakta tilhanduna amadi taibang asida hingnabagi mahau piriba ICD ki thomi sing aikune thagat fam thogi kumja lisingani sumna taruktagi lisingani kunmathoi fawda hariba NGO asida kanagomba amatana mating tawraktaba si nuwaitaba fawi haina Janaki na makhataki Thoram aduda ICD ki official amadi founder members sing na disabled oiraba miyoi singda achamba khudol pot sing su piki ICD sigi NGO sigi thomi singbu aina khainingai leitana thagali tabangban sida ton badagi tolaba aikoigi mimana ba ngamdraba singse adugumba amani haina launari bado madugi thona mayam makoida phawriba adugumba puning hanthaba nuaitaba mayam adu phawandana mayam marakta tilhaliba aikoi matam punamakta aikoi Jirida laiba praja aikoina jirida laiba miyam aikoina yamna thagangai ni aikoi Jiribamda 2006 tagi asi 2021 fawda hairiba NGO sida kanagumba amatana aikoi mateng tawraktabagi wafam adu tabada yam Malemgi mafam sintungna pangthoknariba World Disabled Day gi thoram asi Manipur State Differently Able Development Society MSDADS na sinduna Andhra Assembly constituency ki manung chandalaiba angthagi lai haravam community hall du su pangthokri Chinglem na pangthoki ba thoram aduda Chief Minister gi advisor su oriba hanagi Minister Thongnauzam Syam Kumar na chief guest Tulihal gi Jila Parishad ki K Inaucha Devi na president social worker MD Azim Tulihal GP gi pradhan MD Little Master Higher Secondary School Samarogi founder Moirangtem Thoiba amadi MSDADS ke General Secretary TS Dilip na chingba miyoi sing na guest of honor oina sarugyaki thoram aduga mari lenana chahi amada amurak khakpiba talent award chahi asigi oina mit animak udrabi khuthaibi Anjana Moirangtem da khutlan thoki talent award asi MSDADS ke General Secretary TS Dilip na katpani Ngasigi thoram aduda saruk yakiba disabled chamarom da NK Films production ki provider Nandu Huiram na radio set amamam ga inafi ga khudol tamki National Highway number chamasum ani Imphal Moreda National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL na PKG ahum amadi PKG mari ki makhada lambi paktopagi thabak chatharakliba asina maram oiraga lambi asigi akoibada tariba khunja singda thengnariba khudong chadaba sing matam kuina tabidana lakpa maram oiraga lakliba December 3 tagi matam khaktana lambi paktopagi thabak asi thingzilagani haina lambi asigi akoibada tariba khunja singna khangalagli lambi asigi akoibada tariba khungang village ki chairman ngakpigani Khongkhang village ke chairman Y Peter Chote Sivong Khudeng Thavi village ke chief CS Pachokom TM Jomunwam village ke secretary Thangkham Haukev J Zelen Mall village ke chief Saikhojang Haukev amadi S Mojong village ke chief Lelet Haukev na punna khuyek pitra thadrok pacherol amana hai
lambi paktokpa asina maram oiraga lambi asigi nagyeta khundariba khunja singda thengnariba awaba sing tabidana lakpana maram oiraga khongjang asi changsinbani haina chirul aduna makhatari JDU Manipuri gi miyoi khara apana dal S cha changlakle haina media da phongto ki bawafum adu aranba yumfam yaudaba pawni haina Janata Dal United Manipuri gi state coordinator M Surjina thadro pachirul aman haidi Gerald asina hai tha asigi tang anida pangthoki ba apna dal S ke thoram amada lauthoki ba miyoi MD Wahidur Rahman amadi M Surjit housing JDU ki office da masama sagi mathau tawduna leidi political party amana to political party amobu micha thiana bagi daw thawong asi matungda amuk tawbidana bana fai haina su Gerald asina makha tarakli asigumba aranba wafum ase miyam da lana uhan ba haibasi yamna laibak thibani haina su Gerald asina makha tarakli December tang maribu Manipur lengang na Sankritan Day haina lauthorokpada Kakching da leiba Tapasya a Center for Performing Arts na Art and Culture gi portfolio supariba Manipur gi Chief Minister N Biren bo thagatpa phongdorakli hiram asigi matangda Tapasya gi General Secretary Visanta Khetri memna press thadro pachirol amagi matung inna Sankritan butung koina ngak senduna amadi hena saukhanaba thorang kaya lenga ki maikedi paikhalakani habgi thazaba sauna lei Sankritan Day ga mari lenana Kakching da leiba Tapasya gi training center dasu numit asi palon tawgani numit asida Sankritan ga thoram kaya pangthokpa loinana lam asida saknai raba oza sing mafam dasu Tapasya gi maikedi gi angamba kutol pot pidunai kai khumna ba utkani haina su Gerald asina makha tarakli Sahi kudingi pangthoktuna lakriba lomi singi poinu mi from handak jahi gi oina December mari da pangthokadaba oibana numit asida kanagoma lof amatana ban blockade na chingba sathabiganu haina Irawat Foundation Manipur IFM na khangalagli IFM na thadropa Gerald amagi matung inna handak sahi gi oina lomi singi poinu mi from ase December mari da ya school police land leiba Manipur Dramatic Union MDU gi hall da pangthoklagani Mifam asida lomi singna thengnari ba awaba sing khanagani loinana chinjakta mipal tangdaba organic oiba pothok marangkaina puthokna bagi matangda su kupna khanagani mifam asida tongan ba singi manung hanjina leiba mafamdagi miyoi kya su sarugyagani maram aduna numit asida kanagumba luf amatana ban blockena chingba sathabikanu haina Gerald asina makhatari Awang nongpaki khwaidagi chawba fresh water lake ni haina riba Manipur ki Loktak part ta tariba Turel singna amot akai chentharak part asigi ising bol halibasi yengsina ba turel sing asida water monitoring station amamam thamnap ki thorang lady haina Manipur Pollution Control Board ki chairman su ariba MLA L Radha Kishorna phongdokri wafam masing arang lamfel pate leiba ward asigi office pangtokpa National Pollution Control Day gi thoram da phongdokibani thoram aduda MLA Radha Kishorna hai aikoi miyoi bana Thokhaliba pollution asi thingnabagi damal jai khudingi thoram asi pangthokpani karigumba pollution thokpagi wafam ama hek lakpa matamda Ministry of Environment ki makhada National Pollution Control Board amadi Manipur Pollution Control Board na thabak paikhanaba sem saduna lairi maram aduna miyamna pollution thokle haibasi khanglabadi losan biganu karigumba mafam amada pollution thokpa matamda khudakta tongan ba district ki lairiba committee amadi Manipur Pollution Control Board ta pau PBU haina L Radha Kishorna makhataki COVID laichot laksin na balengang na lokalak Dubai section taragi manung channa lengang na piriba COVID ki channa kanglon ngang taba miyoy sing police sa father na fine 10 bagi tabag ngarang sumakata na chathaki ba police ki drive ta COVID ki channa kanglon ngang taba miyoy tarani toy police sa father na fine 10 ki tungda miyoy sing adu warning piraga thadoki ngarang sathaki ba police ki drive adu da fine oina lupa lising ani chama khongat ki makata na COVID ki channa kanglon ngang taba thengnarabadi National Disaster Management Act lising ani mangagi makhada akanba action lawgani haina Inspector General of Police Operation ki staff officer Rosit Iromna thadrok Gerald amana hari Jahi khudingi leptana pangthuktuna lakliba nupilal numit ki thoram jirivam dasu marifuni thoi raksu ba nupilal numit lakliba December tarani thoi da pangthukani haina marifuni thoi nupilan observation committee Zirivam district na khangal lakli pangthukadoriba thoram adugi matangda nupilal observation committee convener TS Zini na hai nupilal numit ki thoram asi gymwalk na thaubu oina pangthukani loinana committee asi co-convener oina AJ MP Zimpal Wasep WWO na thabak thoram sing pangthukani haina TS Zini na makhataki Bani December ki tangtra ni thoi thatra ni thoi ingso li singani ga kunma thoi namajing numit ta tahi khuding gi pangrok tuna ragriba nupilan nusing numit
लिसिंग मरफुगा निथोई सुबा ओइना जिरिबादसु पाथुक जरगदौरी नुमित असिदा कैम्पेनर ओइना जिंवाकना थौबु ओइना पाथुक जरगनी लोइनाना को कैम्पेनर दा एजेंपी जिम्पान वासे WWOT na saruk jabi duna patok seragani jirbam prajamyam nasu saruk jabi haina ninjari Gari atongmal wangna loba amasung transporter singna thengnariba khudong chadabasing asigi matangda makhatana khana nainabagi mifam ama hayeng All Manipur Students Union AMSU na sinduna lof asigi office ta pangthuklagani han AMSU gi General Secretary Bikramjit Thongam gi cherol amana phongdorakli cherol aduna hai hauzik miyam amasung mahairoi singna gari atongmal wangna lobagi thengnariba awaba amasung transporter singna thengnariba khudong chadabasing asi AMSU na haksina lobaga loinana matam gi oiba mifam amadi discussion na Bakaya pangthuktuna problem asigi tang taba ama purokna bahonari hauzik setnariba transportation gi fare asi kumjali singani sumna nipan gi gazette fongba matamga chuna draba red oibana hariba transporter singna lobada khudong chadaba kaya mayuk nabana maram oidaga gazette ki order asi chadadana lagli Mamang thagi tang kuni thoi the AMSU gi office a pangthoki ba open discussion on transportation fare hike and grievance of transporter haiba topic ta miyam amadi transporter association single oina nambi form ama pangthokna waref manga lauki haribo waref sing adu makhatana thabakta onthoknaba AMSU amasung transporter sing apunba joint transporter committee ama semnaba hayeng ayuki pung 13 makai taba matamda lof asi office a pangthoklagani haina cherul asina makhatarakli 15 Suba Chongtu Janu Kiloikom Triennial Convention Haiba Thoram Ama More the Leiva Langkim Hotel ke conference hall da ngarang pangthokri Thoram aduda VCP SG Morsang Manipur gi Vice President J Khongsaina athoiba mitunglan amadi tongan ba masak naiba miyoy kayana sarugya kibaga loinena Songtu Ningol Jani Henbaga punna saglen amasu chaminaki tungda ahal oiraba singda sukhulol pot sing pidunai kai khumnaba utki Thoram aduga mari lena J Khongsaina Chongtu Ningol kaya amat Technopol District ki manung channa leirakpa si nungai ba fawi Ningol sing asigi mateng na ngasi di miyam gi sewa tawba ngamdi bani amadi makhata na Chongtu Ningol sing gi yaifana ba khongtang kaya ama paikhan na ba honagani haina phungdoki COVID-19 laitona maram oiraga matam khara lebduraba matung thas ki tang manga dagi hoduna makhal khudingi Manipuri folk amasung classical jagoi gi oiba manga soba batch ki training program ama people socio cultural organization ningom thong nongmai kapam lerak na sinduna organization asigi training hold up mangtholagani hari training program asi mai horol dagi lerak laba Manipur culture bun mangkidana ba yokhanaba amadi Tungi mirol da khangan nabagi pandam da pangthokadabani lam asida khang hairaba oza guru singna training asida takbi tambi bagi thabak jathagani hariba training asida inkhalak liba nupa macha amasung lipi masa singna sel amata tingdana saru yarna ba khangalakli District Football Association Moirang na sinduna mamang tha November gi tang kuni pandagi Moirangi Hemam Nilamani ngang khalampak sports complex da team nipan na group ani thokna khaidoktuna stathaba haurakiba ahanba konjangba Budi Singh Memorial 3rd Division District Football League lisangani kun ma thoinga si tarukni chanba numitki stanaki ba ahanba match da SSC amadi AMOFA Academy na panjal ama chanaduna draw oikre ani suba stanaki ba match tana nasana IMCC bu panjal manga sino da maitiba pikre Aroy badamaro epa pau amu hana pizari. VJP da vote pirabadi state asida tangdu laita ba laihange haina chief minister na phongdo ki bawafam adu unconstitutional oiba daita yaw da bawangani wangang adu leibak miyam da lale haizaga da bani haina AICC ki Manipur in charge Bhakta Charandas na taksilakli Manipur ki Governor Laganation Jirbam District ki tongan ba department ki officials sing amadi CSO gi luchingba singawari sanadun award passing hungry
Nama soiraba singna leibada khudong chana ba mahi tampam sang analying sang amadi tongan by structure sing semtok pamathau tari haina Imphal West District Deputy Commissioner T.H. Kiran Kumar na phongdokri. Amasung political parties singi manifesto phongnaba sem saba hongnakri. VJP gi oina di hiram asiga mari lenana Union Home Minister Amit Saha Manipur de laglagani hari. MAMITv की Manipuri Prime Time News matang asida loisari yeng tabiri pasingbu amuka hanna chan MAIBAM na khurum jari.